2 og það er aldrei að vita nema við munum sjá auðkynningu 3. En það sem við erum búin að gera og það sem við gerðum í verkefni 2 var í raun að vinna með auðkynningu. Það sem við vorum í raun með eitthvað gefin notanda og við gátum lokkað okkur inn með hann þegar við vorum búin að ná að víra saman allt þetta boilerplate sem fylgir því að nota passport og það. En það náttúrulega ekki sérstaklega spennandi af því að veist, okkur langar þess að geta búið til okkar eigin notanda því að leiðum við getum búið til okkar eigin notanda þá erum við komin með eitthvað svona stöff sem að geti sem er farið að vera svona frekar mikið alvöru. Þú getur búið fólki búið til notanda og þú getur customisað hluti út frá notandanum hans og þú getur vita hverju notandinn og the world is your oyster. Og það er ekkert svakalega mikil viðbót við það sem að við erum búin að vera að gera. Það sem að við þurfum við að byrja því að ákveða er hvar allir að geyma notendur og það eru nokkrir möguleikar þar í stöðinni og við ætlum bara að halda okkur við það sem við erum farin að kunnast ágætlega við sem er að nota Postgres. Það verður að nota MongoDB eða MySQL eða einhverju annað, bara eitthvað annað sem er með svona persistent stór á gögnum. Og Postgres virkar fínt. Og við þurfum að bæta við einhverju rátt þar sem við leyfum notandanum að fylla út í eitthvað form sem segir hey, viltu ekki nýskráði eitthvað, skrifa inn notandanafn og password og eitthvað og því er síðan postað á eitthvað annað rátt sem að býr til notandan og loggar hann inn. Og við þurfum bara að segja hvað ætlum við að vinna með, ætlum við vinna með username og ætlum við vinna með password af því það eru reyndar sem við þurfum eitthvað auðkenni og eitthvað lindamál en við getum auðvitað bætt við nafni eða einhverjum auka upplýsingum sem við byggjum notandanum að skrá í leiðinni og þannig að segja ég einu sinni, ég og félagi minn vorum að kera svona kerfi og við vorum með eitthvað notandanar eru þau nokkuð eitthvað flókin, getur það verið eitthvað held að við komið til að því ég var að prófa eitthvað app sem að við vorum að gera, sem að nota eitthvað endapunkt eitthvað og fór bara eitthvað, þetta var þegar emoji voru svona komin ítt og bara eitthvað, haha, ég ætla að búti notandanafni með öllum emojiónum og svo bara var til notandi með öllum emojiónum sem notandanafni og það var bara eitthvað svona, er þetta eitthvað sem við viljum, þetta er flókið og hérna, þetta er þú veist, lögleg notandanafn, þetta er ekki að auðvelt að maður myndi ætla út af því að það eru til svo mikið af stöfum og eru þetta allt saman lögleg notandanöfn og veist, viljum við ekki, ætlum við ekki að fara á kínamarka ef það ekki kjörið, þú veist, þá þurfum við að styðja kínversk tákn og ætlum við að leifa hérna, þetta er nættar, ég nætti ekki að eða meiri tími að, þú veist, ég get búið til óli með, þú veist, circular symbol úr grísku tákni eða eitthvað svona, ætlum við að leifa emoji, þetta er allt löglegir stafir. Og eða ætlum við bara að vera mjög svona löt og segja bara eitthvað, nei, við ætlum bara að leifa notandanöfn sem við erum bara að til seta bara ASCII-stafi og þá losnum við fullt af vandræðum og þetta er alveg svona alvöru vandamál, til dæmis ef við ætlum að skrá lén sem er með íslenskum stöfum og eða bara við ætlum að skrá lén, þú veist, geti skráð hérna Íslandsbanki með grísku AE í staðinn fyrir íslenskt latnest A og þá geti ég alltaf verið með eitthvað sem heitir Íslandsbanki.is sem að lítur nákvæmlega út slóðin, ég kaupi bara hérna, skilir ekki að það og ég bý til nákvæmlega repliku af Íslandsbanka og ég fer síðan eitthvað að senda ykkur hérna hei, prófaði nýja netbankan og bara skráði inn og svo tek ég net, hérna, usernöfnum eitthvað og eitthvað næja proxya þú veist, svona bara smá auka vesinn að proxya hérna two-factor authentication eða eitthvað svona en þess vegna þú veist, ef þið farið inn á eitthvað í brási sem er með íslenskum staf sem að vís.is fyrst það sem þetta til hug ok, þannig er það ekki, ok einu sinni alltaf hana þá kom alltaf svona, fengið svona puny code þannig fengið svona vaff, bandstrik, bandstrik, bandstrik eitthvað svona kóðunin á nafninu en þetta er sér að þetta er alveg og hérna er frá Spotify það sem Spotify er bara eitthvað, hey þú maður verið með emoji og bara máttu verið með hvað sem þú vilt og við búum bara svona normalized username og þá var bara einhver sem gerði það hérna og þau fengu á föstu degi, þetta er, þá bjóðu einhversu til, hérna, Big Bird, svona, og svo var það normalisað í Big Bird og þá gat hann, við erum tekið yfir notanda aðgangin sem hétt Big Bird án þess að vera svona, því að það eru einn reglu sem að normalisa þessa stafi yfir í ASCII og það var einn geimt sem eitthvað normalized username og þannig var þetta einn brjóta kerfið og þetta var eitthvað sem enginn hafði hugsað um, að þetta var allt bara svo ný. Þannig að þú veist, aftur, þetta er alltaf bara endalaust kapplaup á milli þess sem að hvað fólki dettur í hug til að skemma dótið okkar og hvernig við getum passað dótið okkar.
Þannig að já, notendanöfn eru og stafir yfir höfuð eru mjög skemmtilegir. Þú veist, gríst spurningamerki, ég lítur nákvæmlega úr þessu semikoma, en það er ekki semikoma, þannig að þið setjaði inn í kóður eitthvað og þið bara eitthvað, hvað er ekki um því að það? En, já, og allavega, þegar við erum búin að gera þetta, þá er svona gleymt lykilorðið svona eiginlega seinasta púslið, ef við setjum aðeins út fyrir sviga svona authorization, sem þetta, hvað má ég gera, má ég búa til þetta eitthvað svona, en það er bara það að búa til notandakerfi, þá er svona gleymt lykilorðið seinasta púslið okkar. Og við ætlum, það er yfirleitt gert með, með tölvupósti, það sem við notum tölvupósti sem eitthvað svona, þú fjekkst þennan tölvupóst, þú staðfestir með því að íta á eitthvað link í tölvupóstinum sem var með einhverju, sem að, einhverju lindamáli sem að ég veit að þú hafði bara getað gert, hefði bara getað ítt á ef þú varst með aðgang á tölvupóstinum og þá ef þú gleymir lykilorðinu þá veit ég að ég get raunverulega sent nýja lykilorðið þitt eða leiðina til að fá nýja lykilorðið á þetta e-mail. Þetta er svona heljarinnar vesinn og senda tölvupósta er heljarinnar vesinn líka. Þannig að við ætlum að hérna, við ætlum ekki að fara í þetta. Þannig að þetta er svona skilja eftir sem æfing fyrir lesandan þegar allt þetta er komið, ef þið hefði áhuga á. En þetta er sem sagt eitthvað sem við getum gert núna og skulum fara yfir hérna. Þannig að ég var búin að útbúa dæmi til þess að spara tíma. Þannig þá er hérna, þannig þetta er í raun bara dæmi sem við fórum yfir í seinasta fyrirlestri tveimingum, þar sem við erum að nota passport og erum að nota passport local til þess að búa til notendina og sem við erum búin að gera er að refactora þetta aðeins. Ketill benti á mjög hvimleiða villu sem ég sett inn, þannig að það sem ég var að fengu hérna headers have been already been sent og það bila allt og það bara þegar og ég er sett refactora þetta bara allt þess að nota ekki promises því að nota að syngja og veita svo miklu skemmtilega. Færði notandi umsynuna yfir í póskarskun og bætti við nýskráningu. Þannig að það sem við þurfum að geta gert til að gera þetta er í raun að setja eitthvað database url í env skrán okkar. Þannig að þeir eru svona aðeins búin að æfa ykkur í þessu, þeir eru búin að setja upp. Þeir vitið að við notum enn væri með þetta geyma slóðuna, þannig að við getum sett þetta upp á Postgres eða þeir getum sett upp þetta dæmi með þeir búa til töflu sem síðan hérna býr til þessa notendur. Þannig að keirum hérna. Bökum. Dæmi. Þannig að nú ætla ég að gera hérna, ég ætla að gera create db, þegar ég með psql virkar hjá mér. Psql gefur okkur líka create db skipun sem býtir gagnagrunninn. Ég ætla að gera hérna uses 2 þegar ég held að uses er til. Það býtir gagnagrunninn. Svo bjó ég til þessa skriftu hérna sem að les database urlið úr slóðinni, úr environmentinu og keirir þetta skema SQL til þess að búa til gagnagrunnin, nei, töfluna sjálfa og býr til einn notanda sem heitir admin og er hérna með þetta kunnulega hass, ef þið þekkið það, þá var þetta 1, 2, 3. En núna keiri ég hérna create db, en ég þarf fyrst að setja í environmentina .env, þarf ég að setja hérna users 2, þannig að það virkar það, vist að það. Og þetta hérna mun tengjast saman, þetta hérna database url mun virka hér út af því að við erum að nota .env library og við erum að nota það fyrst í forritun okkar. Það sem það mun gera er að lesa upp env-skrána, finna database url og setja það í process.env. Þannig að þá getum við nota það hér. Þannig að nota .env, nota database url í env-skráni, keyra þessa skriftu, þá fáum við gagnagrunninn. Þannig að ef ég gerum núna hérna psql users 2 select stjarna from users, þá fáum við hérna þessa töflu með einni röð af notendum sem er admin notandi. Okay. Og síðan er í raun users hérna, lokum. Hérna er ég búin að refactor allt úr því að vera með nota promises, bara ég verið að nota async og await. Hérna býð ég mér til bara svona hjálparfall sem að getur verið ef þið voruð að skrifa hver einn okkar í hérna verkefninu. Þá kannast við að þetta er svolítið mikið að kóða sem maður alltaf skrifa aftur og aftur og aftur. En við getum búið okkur bara til svona asynkronus hjálparfall og það bara
þróar villu þannig að við getum katsað þetta fall í stæðan fyrir að vera með í raun allt þetta hérna connect og end og allt aftur og aftur þetta hérna sagt, tekur úr database rullinu hérna hérna meir sig að vantar í dæmi það vantar þessa línu þannig að þetta var að þannig að við erum að gera hérna svona Þannig þá þetta aftur, við fáum database rullu hér, getum kyrst þetta, nei, þetta var ekki verið hérna, þetta út af því að við erum að require þetta, það alltaf lægi að hafa þetta hérna líka. Og hérna compare passwords, þetta var veist, fjóra línur með promisum, en núna þetta í raun bara tvær línur. Og við setjum þetta hérna í result, af því að return await result er ekki að sama og const result await, af því að annað í raun, skila promisi með promisi en hitt í raun býður eftir þessu hér og skilar í raun niðurstöðunum já, hitt skilar í raun promisinu og promisinu inn í promisinu sem á synchronous þannig að þetta það sem við viljum gera ef við erum nota að synku að veit þá viljum við setja fyrst inn breytu og skila breytinni saman með find by username þannig að núna erum við bara nota select skipin hérna þess að select af uppnotandan sendum hérna inn í parameters queryið okkar hér en það fyrir hérna inn í þetta hjálpafall values sem fyrir hérna í query í values þannig að þetta segir okkur hvort það sé til notandi eftir notandanafni þetta segir hvort það sé til notandi eftir ID og svo bætist hérna við sagt, create user þannig að það það sem er notandi að búa til nýja notanda í grunnum og þá fáum við bara inn username og password sem væri það bara eitthvað ole123 og þá viljum við byrja á því að hassa passwordið og þá ætlum við að nota bcrypt hass sem tekur passwordið með work factor 11 sem svona það sem er ráðlegt að nota núna og skila sér einhver hössuðu passwordi og síðan insertum við því inn í gagnagrunnin okkar býðum eftir því að það sé kert og skilum sér notandanum þannig að þetta er breytingin hér þannig að við erum að exporta hérna þessum þremur föllum sem eru sömu og við vorum að nota og bætum við þessu create user Síðan í app þá eru hlutinni frekar kunnulegir. Við erum að nota hérna, aftur eru að lesa úr env. Ég hef ekki þörfti þetta í hinniskrann út af því að þessi hérna require þetta hér, þannig að þá er búið að populata env fyrir okkur. Hérna sem tökum við úr hérna, environmentinu port og session secretið, þannig hérna eru að færa það að það er svona fasti. Búin til session, strattuð okkar, einfaldast töluvert, minni líkur að þau að gera kjána mistök, að þegar núna erum við bara að sækja notandann, ef hann ekki til, þá hérna, returnum við done, og við getum gert það bara frekar örugg, við erum ekki bara að gera eitthvað meira, og hérna síðan er, köllum við compare passwords, þetta getur kasta villu ef eitthvað er í villu hérna, þannig við gerum það inn í try-catch og ef að þetta síðan hérna, skilar true eða það sem að þetta skilar hérna þetta ekki rétt if result svona það vera annars done false svona Og hitt að þetta er í svart sem fólks. Já, tjók. Ég ætla að treysta sjálfum mér. Síðan setjum við hérna síðan setjum við þetta strategi hérna fyrir passport local. Serialize, deserialize það breytist bara því að við refactorum hitt eða ég refactorum hitt. Initializeum Sama hérna til þess að passa við séum authenticated eða logged in. Sama hérna, nema núna bætist við hérna linkur á register. Sama fyrir login. Hérna bætist síðan við eitthvað form sem að býði mér að skrá mig að búa til notanda. Þannig að þá er það hérna get á slash register. Það er bara alveg eins, það tekur bara username og password og póstar því á register. Og það er síðan skilgreint hérna fyrir neðan. Þannig að post á register byrjar því að kalla í register sem að er middleware hérna og ef að það gengur upp
þá ætlum við að auðkenna notandan þegar þá er hann tjekkað upp og það að það hafi gengið upp því þegar notandan hafi verið búin til og hann var búin til með username og password í REC þannig að við getum kallað í authenticate strax á eftir að því að REC mun ennþá vera með username og passwordi sem að mun logga notandan inn og ef það séðan gekk sem sett að logga inn þá rítaröktum við yfir á admin þannig að þá hann hagar þessir eins og ég hefði loggað mig inn nema við byrjuðum bara á því að búa til notandan og ef við skoðum núna sem sett, það sem þarf þess að búa til notandan þá þurfum við að sækja username og password úr body við validateum það hérna þannig að hérna aftur eitthvað svona validation á því hvernig notandinn búin til að usernameið verður að vera strengur sem að minnsta kosti tveir stafir notandinn má ekki vera til þannig að við leitum að notandanum ef hann til, if user ef þetta skilur ekki null þá skilur við hérna notandanafnið þegar skráð við getum ekki búið til annan notandi með sama notandanaf og ef að lykilorðið ekki að minnsta kosti sex stafa strengur þá setjum við að það sé villa og svo aðtöfum við bara hérna villa í þessu já það villa í þessu, þá sendum við villuna og bara reyndu aftur annars gerum við hérna create user, hérna mætti setja try catch utan þetta en núna, sagt, næsta middleware mun sjáum það að skráum það inn því hann verður til, við vorum að búa til hér og username og password verður ennþá sett rétt í REC body það við erum ekkert að breyta því það fer bara áfram og þetta raun allir galdurinn við þetta þannig að við kveikjum á þessu og slökkum á því sem við vorum með í gangi hérna og opnum þá svo get ég farið hérna 1, 2, 3 ég gæti loggað mig inn með notandanum sem við byggum til útskráum okkur innskráning admin, eitthvað annað já, þetta vitlaust hérna þetta vitlaust nefnilega út af því það ekki að senda þetta senda user hérna en við verðum að tekka if result þá svona annars svona þannig þá virkar útskráning einskráning virkar ekki ok, betra, hjúkett erfitt að gera einskráningu kæri notandansjón, ok, nú getum við búið til notanda en nú ætlir hann að búa til admin þá fæ ég hérna villu notandanafni þegar skráð ok, admin 2 og 1, 2, 3 einskrá, lykilorð verður að vera minnst kosti 6 stafir þetta haldi okkur við þetta, sjá hvað gerist 1, 2, 3, 1, 2, 3 notandanafni þegar skráð ok Óli 1, 2, 3, 1, 2, 3 þá geti búið mig til það var eitthvað hana eitthvað ef við kíkjum í grunninn ég bjó til tvo púp hérna af því að mér vant að hérna athuga það að hérna það var eitthvað villa í kóðunum mínum þannig að það eitthvað sem þarf að laga greinlega en hérna alltaf komin Óli með eitthvað líkilor 1, 2, 3, 1, 2, 3 ég get farið hérna, útskráning innskráning Óli 1, 2, 3, 1, 2, 3 og nú ég skráðurinn sem þessum notandi og hún hvað sem er búið til já, þetta ís, þetta súklaðis get ég skráð mig inn? Já, örugglega nei, þetta er eitthvað fór eitthvað flux, það er eitthvað bökur hérna en get ég búið til svona með þremur, af því að hver og eitt svona emoji eru nefnilega tveir stafir get ég búið til þennan notanda
áhugavert. Já, það er að sama, sko. Ég meina, emojis og password er ekkert það slæm hugmynd, þegar það er, fleiri bæti og þú veist, erfiðar að krakka það. En þannig að þarna er svona greinilega 90% í lagi, það þarf eitthvað, það einhver bökur hana. Með það þeir eru búin til nótuna. Þannig að núna ætlum við að kíkja á eitt annað tengt þessu sem þá í raun þegar við erum með webþjónustu auðkynningu þá oft ekki verið að nota session. Þannig að við erum ekki að nota session sem við erum verið að nota heldur við að nota svona token. Og það eru, þetta er alveg stór og mikla pælingar þarna sko. Átt að nota svona eða hins einn og þetta er alveg svona eins og maður restaði bara eitthvað eða þú ert að nota þetta, þú ert að fá þetta eða þetta hitt og svona. En við notum bara sem að er mikið notað. En ástæðan er þetta að fólk segir að session skalist illa. Við þurfum að geyma upplýsingunum einhvers þar á vefþjón. Við þurfum einhvers þar að vera þá með einhverja gagnageymslu með session upplýsingunum okkar. Og ef við notum fleiri en einn vefþjón þá þurfum við einhvern veginn að geta deilt þessum upplýsingum. Og þá þurfum við alltaf að vera að fletta upp í þessari gagnageymslu til þess að fá einhver lýsigögn, til dæmis hvenær var sessionin búið til og svona. Og þetta getur verið auka eða með stóran vef, þá þarf að gera þetta mörg þúsund sinnum á mínútu eða sekundu, þá er þetta svona non-trivial traffic og eitthvað vesen. Og svo erum við með þessar öryggishættur, tengdar bara cookies og session, það eru margar leiðir til þess að ræna því. Þannig að þá eru tokens oft notað og þá er token eitthvað, einhver hlutur, token, svona eins og eitthvað merki, sem er einhvern veginn undirritaðar af vefþjón og með því að nota það, þá losnum við mörg af þessum vandamálum. Og við getum stýrt í hvaða upplýsingar eru geymdar í þessum tokenum. Og það er auðvelt að senda þetta á milli. Þannig að við getum búið til svona token og það er undirritað af vefþjóninum, þannig að við getum vita þérna, er undirritunin rétt? Já, hún er rétt. Þá treysti því að þetta hafi komið frá einhverjum sem ég treysti. Þannig að fyrir svona single sign-on, þannig að þið fylgist með því þegar það er að vera að rýta rétt okkur svona milli, þá fáið oft url sem er með bara svona 100 stafa einhverju bulli í, sem er þá að vera að senda token á milli, til þess að auðkenna einhverju á milli kerfa. Auðkenna einhverju á youtube.com á móti google.com. Þá er það traust þar á milli. Og við getum sett einhver lýsigögn inn í þessa tókena og einhverja stillingar og síðan til dæmis já, hvenær tókenni rennur út. Tókenni, þetta tókenni virkar í 2 vikur. Þannig að ef þið hefur einhvern veginn að nota að, þannig að þið þurfum alltaf að lokka ykkur inn að handahófið á einhverjum tímabúndi, þá er það út til því að það notar tókena og það er með eitthvað 10 daga, viku, 2 vikna expiry date og er ekki með svona einhverja leið til þess að endurnýja þessa tókena. Og vefþjónninn síðan tekur þessi lýsigögn og þessar stillingar, notar einhverja dulkóðunaraðferð og sænar þetta. Þannig að þá er eitthvað lindamál sem við notum, sem við bætum við þessi, þetta pakka og við sænum þetta allt saman og þá fáum við út einhver token sem er í raun undirritaður. Þannig að ef við breytum einhverjum staf í tokenunum, þá erum við búin að invalidata. Þannig að þá er hann ekki lengur í raun sænaður með réttum forsendum. Og við látum þá klæntinn fá þennan token, klæntinn geymir hann og sendir hann síðan með hverri requestu til þess að segja, hey, hérna tokenum mitt, þetta á að sýna fram að það að ég má þetta. Og þá þurfum við ekki í raun að sækja úr sessioninu, heldur tökum við bara tokenið, athugum tokenið í lagi, við testum þessu og höldum áfram. Nei, af því að leið þú fiktar eitthvað í tókeninu, þá hættir það að vera gilt. Af því að það er einhvern undirritunin er gerð með þeim forsendum að það sé gert með lendarmálinu sem við vitum bara á serverinu. Og til þess að gera þetta þá er authorization HTTP hausinn yfirleitt notaður. Við ætlum að setja upp svona tokens sem eru JVT eða JSON Web Tokens og það er einhvern leið til þess að geyma svona lýsigögn í JSON og hérna sæna þau og senda milli. Og við getum bæðið sett undirritað á eða dulkóðað á og við ætlum bara að nota að undirritaða. Og þetta byggjur á því að við tökum sett upplýsingar tokenið og Base64 kóðum það. Við tökum upplýsingar sem við ætlum að geyma í hérna tokenin okkar, Base64 kóðum það. Og svo undirritum við þetta með einhverjum lindamáli og fáum það út í raun langan token. Og þetta er svona, já, staðall fyrir þess að gera þetta, en hann hefur verið gaggrindur og það ætlum við sinna, no way, Jose, JavaScript object signing and encryption is a bad standard that everyone should avoid. Þannig að það er bara svona, grain of salt, þetta er ekki allir sammálum að þetta sé málið, en við ætlum alltaf að prófa þetta og sjá hvernig þetta virkar svona. En við notum þetta þannig að
við, þegar við höfum gefið út svona legit token, þá treystum við því, eða svo sem er meðan, hafi á einhverju tímapunkti auðkennt sig gagnvart okkur og við þurfum í raun ekki að auðkenna hann aftur svo lengi sem tokenið í lagi. Og við geymum engar viðkvæmar upplýsingar í tokeninu, við geymum bara einhverjar upplýsingar eins og þeimis bara user ID-ið. Bara það, user ID, einn, hann auðkendir sig á einhverjum tímapunkti, hann með tokenið, þannig að við treystum því að þetta sé ykkur sem að má gera þessar, þessa, hérna, þetta request í nafni users nummer 1. Og við látum hann renna út á einhverjum tímapunkti, að þegar við viljum erum á einhverjum tímapunkti þurfum við þessi notandi að auðkenna sig aftur. Og fyrir Fyrir þess að auðkynningu þá til strategía sem heitir Passport JVT til þess að auðkynna sig með JVT tókunum í gegnum Passport og við undirritum tókuna með sagt, öðru library sem heitir JSON Web Token og þetta allt keimlegt því að nota Passport Local, við þurfum að sækja eitthvað strategy, við þurfum að búa til eitthvað strat, hvernig við þurfum að ná í notandun okkar og við þurfum að stilla upp middleware-unum í því hvernig við auðkynnum. Við þurfum ekki að serialisa notandan af því að við erum ekki að nota session lengur, við erum að geyma í raun upplýsingar þar í tokeninu og við viljum ekki nota session í þessu tilfelli. Þannig að þá verður þetta fyrir þetta passport JVT verður einhvern veginn svona, við notum hérna, við sækjum strategið eins og við sóttum það á passport local nema nú þurfum við líka að sækja hérna extract JVT sem það sem að sérum það að finna requestuna og leita að tokeninum. Og við ætlum að nota hérna from auth header as bearer token sem þýðir það að tokenin mun vera leitað að honum í HTTP headernum authorization með skildið bearer, bil og svo kemur tokenið. Og við ætlum að setja hérna secret or key og við ætlum að vera með þess að bara secret þannig við setjum það hérna sem eitthvað lendamál. Við búum til eitthvað strategy sem það hvernig við sækjum notandan og við síðan notum þetta í passport og síðan notum við hlut passport eða bara alveg þessu. Ef eitthvað á einfaldari máta en áður. Síðan búum við til einhvern login endapunkt sem þá sá endapunktur sem við póstum á til þess að auðkynna okkur. Þannig við búum til eitthvað login, póstum þar, staðfesti það á notandanafnið og lykilorðið sé rétt, búum til tokenið og látum það renna út á einhverjum tíma. En svo lengi sem að tokenið er gilt, þá er þetta jafngildið þess að ég sé með notandanafnið lykilorðið eitthvað. Þannig að þetta er eitthvað sem að þarf að passa upp á. Þetta alveg svona, þó þetta sé langt og mikið eitthvað, þá alveg ef maður kemist yfir svona token, þá það, getur maður effectively impersonate að viðkomandi. Síðan mun klæntin fá tilbaka hennan token og klæntin mun senda hann síðan með hverju requesti í framhaldinu og þá þurfum við fyrir þau rát sem að hérna, þurfum að auðkynna, þá þurfum við að staðfesta tokeni sig í lagi. Já, munurinn á session og token. Þetta leysir sama verkefni sem það að geyma á einhverjum stað upplýsingarnar nema þannig erum við að íta því yfir á klæntinn að geyma þessar upplýsingar með í raun meira metadata til þess það hvenær þetta var búið til, hvenær þetta muni renna út og í raun sænum þetta til þess að segja eitthvað út af því að þú ert með þetta þá veit ég að þetta í lagi út af því að ég get tjekka hvort að sæningi hefði verið í lagi. Versus það að geyma í raun upplýsingarnar það hver einhver notandi með eitthvað session ID á serverunum, það virkar alveg ágætlega þegar þú bara með einn vef. Það svo ertu með marga vefi þar sem þú þarfst að vera að senda notandan á milli og þá þarfst að vera með bara einhvern einn master session server sem allir þessir serverar þurfa að tala við eða þú getur í raun haft bara svona deserialized token. Þannig að tokenið bara eitthvað sem að flæðir með requestinu og notandinn getur bara auðkennt sig hér og þar með. Það þarf ekki alltaf að vera að fara einhvern veginn djúft inn í eitthvað í auðkenninga þjónun og staðfesta. Já, þetta er svona, og það er alveg svona, og það er alveg meiri núansar í þessu, en það er svona, og með vefþjónustu þá er yfirleitt nota tókunar í auðkenningu. Og svo þegar við staðfestum þetta, þá athugum við, er tókunin í lagi, stengst undirritunin, er tókunin nokkuð útrunin og einhverja fleiri athugunin sem við getum vilja að gera. Þannig að ef við skoðum uppsetningu á þessu, þá erum við með hérna, users sem er nákvæmlega eins og users úr fyrir dæminu.
Svona hashing function eða symmetric RSA já, við getum notað RSA til þess að við erum enkrypta þetta og við erum með public og private key en þannig að við erum bara að undirrita þetta þannig að þetta eru bara eins og til dæmis rafræn undirritun þetta bara það að við á einhverju tímapunkti höfðum við þessar upplýsingar og við skrifum undir þær og við fengum út einhvern pakka, einhvern token sem þannig að ef að einhver breytt við hann, einum staf breytt, einum staf hérna, eitt út, einum staf eitthvað gert við hann, þá hættur hann að vera gildur miða við undirrituna. Þannig að við erum í raun alltaf að við getum athugað, hey, þú ert með þetta hérna, er þetta rétt undirritað? Nei, þá eitthvað að, þá auðkenningin ekki lagi. Já, undirritunin stenst, þannig að þú ert í raun með eitthvað sem var útgefið af mér á einhverju tímapunkti. Nei, við þurfum nefnilega ekki að halda utan öll token sem hafa verið búin til. Þegar við getum í raun bara láta þig fá token og þú, svo lengi sem við erum að nota sama lykilinn til þess að undirrita allt, þá veit ég að hann er í lagi. Já, ég nota eitt lykil til þess. Ég veit það ekki. Ég veit bara það, ef að þú komst yfir token hjá honum, þá, þú veist, þá ertu effektivli með lykilinn að hans notum það og það er einhvern Nei, því þú veist ekki leyndamálið sem er notað til þess að undirrita tókin Þannig að þá hérna við erum með hérna sem er einhvern með eitthvað leyndamál hérna það getur verið svona, það getur verið þúsund stafa lykil, það getur verið eitthvað Það einhvern það sem við notum til þess að vita þetta einhvern leyndamáli sem við notum til þess að undirrita lykilinn, nei, tókenið. Og þannig að ef við keyrið þetta upp og erum ekki með þetta sett í environment þá mun forritið bara hætta. En hérna sem sagt ætlum við að segja að optionarnir okkar eru þeir. Við ætlum að sækja þetta úr auth headers as bearer token og við ætlum að setja leyndamálið okkur hérna í. Fyrir notandan þá ætlum við bara að finna hann eftir data.id sem hérna data verður bara nota hluturinn okkar við ætlum að finna hann bara eftir nei, hérna token hluturinn okkar það sem við vistum var id-ið og við ætlum að finna hann eftir því ef það notandi þá það í lagi annars það false við ætlum að nota strategy sem kemur þá frá JVT með optionunum og strategyinu þannig að hann bætist við option hluti Og síðan erum við með hérna get á þetta, þannig að þetta núna vefþjónusta. Það segir hérna login eru slash login, admin eru slash admin. Þannig að við keyrum þetta upp. Og opnum hérna localhost. Þá sjáum við hérna, login eru slash login, admin er hér, við ætlum að gera get á admin, þá fáum við 401 unauthorized, af því að við erum ekki með neitt token, þannig að við erum ekki með neitt sem auðkennir okkur sem einhvern sem má fara þannig inn. Og þá getum við farið hérna og sagt authorization, bearer, hérna myndi þá koma token okkar, xxx, einhvern token. Þetta invalid token, af því að við erum ekki búin að fá einhvern alvöru token. Þannig að þá þurfum við að geta posta hérna á login til að búa til hennan token sem við getum síðan notað. Þannig að þá ætlum við að posta hérna, þá er þetta bara mjög svipað. Þetta er alveg sömu skrefin sem þú þarf að fara í gegnum. Ég þarf að vita, þú ert að byrja um einhvern notanduna. Er notandinn til í gagnagrunni mínum? Nei, hann er ekki til. No such user. Ok, er lykilorðið rétt? Já, þá búum við til. Annars hérna invalid password. Þannig núna ef við förum hérna og segjum post á login no such user af því að við skilgreindum engar notanda hérna JSON en núna skráðu okkur svona inn username admin password ASDF svona sendu þetta invalid password þetta var ekki rétt þannig ef ég set rétt password þá ætla ég að búa til tokenið.
þá býð ég til hérna payload sem eru gögnin sem við ætlum að geyma. Það þá hérna bara ID-ið á usernum. Það bara það sem við ætlum að geyma. Það lykillinn okkar að því að þúst finna allar upplýsingarnar notandann bara að vita. Þetta svo það sem við serialisum í sessionu okkar ID-ið. Það sem við geymum í payloadinn í tókun okkar ID-ið. Við ætlum að segja að hann renni út tókunið hérna eftir token lifetime sem að hérna ef það ekki sett þá það 20 sekúndur. Þannig hann dugar í 20 sekúndur. Svo ætlum við að nota hérna JVT sem þessi pakki JSON Web Token og hann með aðferðina sign sem tekur þá inn þetta lýsigögnin sem við ætlum að geyma upplýsingarnar leyndamálið okkar og token option sem þá í raun hérna hvenær hann rennur út það fleiri möguleikar og við ætlum bara að nota þetta og fáum einhver token sem bara einhver strengur og við sendum hann á notandann þannig að núna ef við setjum hérna rétt 1, 2, 3, sendum hey, við fengum token og hann lítur svona út og hann eitthvað svona langur og skrítin og, en þetta allavega notið þessu núna við getum farið og gert get á admin sem hérna invalid token breytum þessu í tokenu okkar og sendum og þá fáum við núna það sem í raun læst á bak við þetta rátt það sem gerist þá í raun að hérna svona kannski svona mesta flækin svo, flækin svona færist úr því að vera þegar við erum að lokka okkur inn yfir í það að vera þegar við erum að staðfesta tokenið að við segjum hérna passport authenticate JVT hérna option á authenticate sem bara session false ef við notum þetta ekki þá kastar passport villu þegar það reynir að nota session þetta segir ég bara nota ekki session síðan fáum við hérna callback sem í raun niðurstaðan úr því að keyra strategið hérna fyrir ofan að staðfesta þennan token þá eru hérna, við erum að nota sama secretið hér og þegar við byggum til tokeni þannig að ef að þetta hérna klikkar þá getum við fengið villu þá skiljum við bara next villu ef að það ekki user þá segjum við, þá athugum við villuna úr hérna info hlutum hérna að því við viljum geta sagt hvort þetta sé expired token eða invalid token Þannig ef að villan token expired error, þá látum við vita því. Þú ert með rétt token, það bara runnið út. Annars segjum við, þú ert bara með villus token sem þú setti XXX. Og sendum þá fjórunleit, unauthorized villu og endum þar með í raun requestið, responsið. Annars setjum við userin sem user og köllum í next. Og þá setjum við þetta á rátið hérna. Þannig að þá vorum við með ensure logged in, þá gerum við hérna require authentication í staðinn. En þannig erum við að breyta taktík við það hvernig við erum að sjá til þess að notandi sé einskráður. Og síðan erum við bara með þessa villu meðhandlum. Þannig að núna, ef ég geri þetta aftur, þá fæ ég expire token. Þegar ég sett ekki líftíman á honum og hann lifði bara 20 sekundur. En ég geti látið hann lifa í einn dag eða tvær vikur eða 10 ár. Þannig að það er raunin bara svona hversu hérna hrett erum við hérna að tókunarnir fara að vera valdengur vandræðan en ástæðan segja fyrir því að við geymum ekkert af ekkert svona viðkvæmt í þessu, hérna er síðan fyrir JVT hérna er svona debugger þannig að ég get pistað inn hérna tókun og þá fyrsti parturinn headerinn sem segir það að þetta sé JVT tókun og þetta hérna næsti parturinn hérna á milli punkta payloadið okkar og þá sjáum við þar bara ID 1 Þetta ekkert eitthvað lindamál sem við erum að geyma. Við erum bara að geyma hérna ID 1. Svo erum bara að segja að þetta ID 1 rétt svo lengi sem að signature í lagi. Þannig að þá sjáum við hérna þetta token sem með vitlausu signature meðan við það að nota secret sem lindamálið. Og þú veist, þannig að ég þetta að vita þetta hérna til þess að vita tokenið í sjálfis í heildsinni sé í lagi. En ef ég fer í environment og finn lindamálið hérna breyti því hér þá signature verified þá veit ég að þetta þá veit ég að ID 1 í raun eitthvað sem ég gaf út á einhverju tímapunkti og eitthvað sem ég treysti þá þaralegandi til þess að leyfa þeim notandi sem heldur þessum token að gera það sem að hann má og getur gert þannig að þetta eru svona þessar tvær aðaleiðir sem við erum að sjá auðkenningu í dag og það skiptast eiginlega algjörlega á það hvort við séum með einhvern vef sem við erum að auðkenna
eða hvort við séum með einhverja vefþjónustu sem við erum að aukina. Og vefþjónustu nota bara langmestu leiti svona. Svo enda þriðja leiðin sem að við sjáum til hvort við förum í, ég ekki viss, en það það þegar við erum að fá auðkenningu í gegnum þriðja aðila. Þannig að þegar ég með einhvern vef og ég segi, já ok, ég nenni ekki að vera að halda mig utan þetta, ég ætla bara hérna, ég ætla að nota bara Twitter authenticationi. Þannig að þú þarfst að auðkenna þig með Twitter eða Google eða Facebook eða einhverju öðru. Og þá segi ég hérna, já, Google segir að þú sért ok, ég treysti að þú sért ok. Já, ekki langur tími eftir en rennum örstutt yfir hópaverkefni 1. Og ég eftir að, ég búin að tala aðeins við dæmtumakennarana en ég að fara að hitta á morgun og ég aðeins að, veist, ég að halda planinu mínu en bara breyttar forsendur mér við það sem að, hérna, raunveruleikin búin að bjóða mér upp á frá því að þeirri laði niður planið er ég að hérna, rívalivæta hvernig þetta er en ég held allavega planinu og svo mun ég bara láta ykkur vita hvernig það breytist þar leiðandi, þú veist, með lótið á verkefnum á restinu af önninni af því að það er ekki nógu gott en það sem að verkefni snýst er í raun að búa til vefþjónustu sem að leyfir aðgang á svona bókasafni þar sem að þú getur skráð bækur í flokka og búið til notanda fyrir þig og skráð því raun ég hef búin að lesa þessa bók þannig ef þið hefði til að nota Goodreads þá var þetta svona mini Goodreads klón svona mjög mini en þannig að við ætlum að vera með einhverja notanda sjón sem leyfir þá í raun gerir eiginlega bara pretty much það sem ég var að fara í gegnum nema við ætlum að vista þetta í gagnagrunn þannig að það þarf að blanda saman sem, og það þarf að bæta villum í höndlunum og svona, það er aðeins að bæta þessi dæmi sem ég var að fara í gegnum og síðan ætlum við að bæta við möguleika það að notendur geti sett sérst, inn mynd af sér, svona profilmynd og við ætlum að nota Cloudinary þjónustuna sem að eru svona bara images as a service þannig að við getum í raun sent inn mynd það bara sérum að fyrir okkur og það getur gert alls konar hluti við myndunum okkar, það getur breyttum formaðum, stækkaðar, minkaðar, kroppaðar, gert alls konar og þá getum við nota þetta því að Heroku leifur okkur ekki að vista gögna á disknum hjá sér því að það er ekki í hérna samræmi við 12-faktora þannig að við þurfum að nota þetta og Heroku sem sagt býður upp á Cloudinary add-on sem er ókeypis fyrir alveg 10 GB fake enough fyrir okkur og hér er sem sagt Cloudinary with Node.js sem er fínasta tutorial það hvernig við notum þetta þannig að þá þarf ég að blanda þessu saman við það að taka við post á mynd þannig við þurfum að senda inn mynd með multipart form data þá getum við gert það hérna í postman með því að segja post fyrir við body og segjum form data og hérna segjum við eitthvað profile og hérna segjum við type file þannig hérna getum við þá valið einhver mynd sem að er í raun mun þá vera sent sem multipart data dæmi sem við tókum í fyrirlestir 2 og þá getum við raun tekið það og strengt við yfir í Cloudinary þjónustuna sem lætur okkur þá fá url tilbaka sem er í raun það url fyrir myndina sem við vorum að upplota og þá getum við vista það á notendanum bara í gagnagrunnum og þá getum við vísað í þá mynd þegar við erum að segja hey, þessi notandi er ekki með mynd, hey, þessi með mynd þá mun myndin vera eitthvað svona Cloudinary slóð síðan er í raun toplustruktúr hérna og hann er tiltölulega einfaldur bara meira af því sama við erum að vera að gera nema við ætlum að vera með svona foreign key fyrir bækur sem eru þá í raun bara þess að treysta öryggi gagnanna að við segjum að segja að bók sé í flokki sem er í alvörinu til þannig að þá er það constraint sem lætur hérna gagnagrunnin sjá til þess að það sé ekki hægt að búa til færslu fyrir bók sem er í flokk sem er ekki til og við ætlum líka að nota þess að unique hérna gildi þannig að við ætlum ekki að geta að leifa það að búa til tvær bækur með nákvæmlega sama titil þannig að þá getum við nota unique í gagnagrunnum og svo ætlum við að vera sett með svona many to many relation hérna á lesnar bækur þannig að ég get skráð með sem notandi og þið getur skráð með sem notandi og við getum allir lesið sömu bækurnar þannig að við þurfum að búa til tengitöflu sem tengi saman í raun notendurnar okkar og töflurnar okkar og við ætlum að geta búið til fæstur í þeirri töflu sem er þá í raun ekkert annað en bara notandinn sem er búin að lesa einhverja okkur á bók og þegar hann lesa einhverja bók þá getur hann gefið henni einkunn sem er þá 1, 2, 3, 4 eða 5 og hann getur skrifað einhver dóm sem getur þá verið einhver texti eða ekki
Og þetta er sagt, þá svona partur 2 og svo partur 3 í raun að skrifa vefþjónustu sem að gera eins og við vorum að gera í þessum dæmum hana. Það er register sem býr til notanda, það er login sem loggar hann inn og notar og skilar token, það er users sem að ég get kallað í ef að ég innskráður, þannig að þá ef að ég með gildan token þá get ég kallað í users og fengi alla notendur, þannig að ég get að skoða hvað þið eru búin að lesa. Nei, það er endur ekki, við byrjum bara skoða notendur og við ætlum að geta uppfært notanda, ég get notað uppfært mig ef við posta þá user slash me sem svona pattern sem oft nota þannig að þá það að ég þarf ekki að vita ID það sjálfum mér, ég get bara posta þá user slash me til þess að uppfæra eða patsað sjálfum mér þannig að ég get uppfært nafni mitt, leikilvörðu mitt og svo get ég sett inn mynd síðan get ég sótt categories ég get sótt bækur ég get leitað að bókum með þetta search sem query strengur hérna og ég get sótt stakabók og þetta svona og ég get síðan sótt hvað notandi búin að lesa með því að segja users slash ID slash red þá fæ ég lista bóku sem að notandi búin að lesa og satt, ef ég ekki skráðurinn þá get ég skoða allar bækur og allar flokka og ég get leitað að bókum en þegar ég búin að logga mig inn þá get ég uppfært upplýsingar skráð nýja bók, uppfært bók, skráð nýjan flokk skráð lestur og eyðalestur Og svo ætlum við að fara yfir í næsta fyrirlestri, þá tökum við dæmi tökum við svona lítið dæmi sem er eins og þetta, að búa til vefþjónustu sem að gera þetta og muninu nota svona paging sem í raun, ef að ég með 20 milljón bækur í gagnagrunni mínum og ég bið bækur, þá vil ég ekki skila 20 milljón færslum, ég vil skila því í einhverjum síðum, þannig að við þurfum að fá eina síðu í einu og einhverju leið síðan til að segja, ég vil næstu síðu, þetta svona paging pælingar. Og leitin Postgres verandi það góðu gagnagrunni sem hann er með bara stuðning við leit án þess að við þurfum að gera neitt vinn sérstaklega við það og þetta eru svona þrír partar notendaumsjón að búa til gagnagrunnin og lesa inn gögnin þegar við munum fá hérna gögn sem þarf að lesa inn það bara ein bók núna ég er að vinna í að fá aðeins fleiri til þess að gera þetta aðeins skemmtilegra og síðan að skrifa vefþjónustunnar og þetta í raun lagt upp sem hópavinna þannig að þið get verið helst þrjú saman í hóp þá þetta passar þetta skipta verkum þarna tiltölulega vel á milli og þið geti verið fjögur og þið geti verið tvö en ég mæli með því að þetta er náttúrulega aðalega það bara að vinna saman í hóp og að gera þetta saman en ég sendi sérna á okkur ef það verður ykkur uppfærsla á þessu en höldum eins og við allavega þanga til þá segir við þetta gott dag